Hello guys, hello people, my people, wonder shall never end. Davido finally don talk on this their matter wey e dey for social media right now, wey e be say one of his brother wife don drag all the Adeleke family come social media, come dey drag them for ground. Ha! And una know say Davido no dey house, for where he dey for there, na there we come dey, yes. Na we come dey see the message of Davido, wetin Davido get to talk for inside this matter. No be small thing, my people. This is really sad, for real, because this thing no suppose happen. But their wife, one of their co-wives, say she no fit take am again. She need to cry to the world. Say the way that they maltreat her, the way that they do her for the family is unacceptable. So she come bring all the Adeleke family come for us. And when they mention Adeleke family, Davido is included, right? Okay. So now Davido don message from where he dey, where he want for play music for the close up of World Cup 2022. He come send message from there. And now, Davido come let us know, as the matter take, you know, give us some things, you understand? I go just bring her here for now. Right now, I go explain, and I go drop this, our brother, Uche Madiagu, I go drop he write up because himself dey aware of everything. He also see the message wey Davido bring come outside. So now, Davido message to his brother. Brothers, you know say these two, Be Red and Shina Rambo. Shina Rambo wife, Shina Rambo Adeleke, na the wife so, na he bring them come social media. That his wife so, I go put the video for one place. For those of una wey no dey familiar with her, she just be like as Davido marry Chioma now. Na so Chino also marry this young lady, okay? So at the young lady video now, una go see wey go this side for there. Na she be the wife. So wey he pack all the Adeleke family come social media, come dash us now. So now, Davido now dey talk say make his brothers no come out for social media, come answer this call wey he dey media so, because the ending, e no go nice. Una know say Davido don dey into this saga of a thing for social media, which him himself try to avoid, but e no work. But Davido just got to live with it, say all these people must talk. Anything you do, they must talk. So Davido just kind of ignore. So this his brother now, wey his wife carry come social media, say the guy broke. Not only that, he also accused the guy, say the guy na woman beater. So that one, you know, a whole state governor pikin dey beat woman. That one sef na bad name on you. If you go Twitter right now, everybody dey talk say, so you mean Shina Rambo, you mean say Adeleke family, na so that they beat. So even they say, so you mean say Davido still dey do the same. So the thing now kind of dey rub all the whole family. You get it? So Davido, for where he dey now for Qatar, that side wey he want for play music for World Cup, Davido message to them. And this whole matter, I beg, make I not backslide for this thing. They say this whole matter start, according to Davido, start from Osun. The day wey this senator, dancing senator, Davido uncle, the day wey they go do so, and wey they swear am in on Sunday, wey they take put the man for post, wey the man take resume job, work. You get? So na there the thing for start. Davido come also, Davido tell his brothers, like Davido try to avoid this woman, you know, Davido avoid them, and they no come dey put her like that for inside family meeting. You know say Adeleke family, they no dey finish for family meeting. Family wey get money, na so so meeting that they do. You get, you understand that? So now, this woman don first get issue. Issue don dey, and this matter so wey come burst today now, don first happen, which that day wey dancing senator Davido uncle, wey they swear enter post of Osun State governor. So na there the thing for start, wey the girl start to dey carry face, and na there Davido sef, many of the family member notice this thing, and they try to like, okay, since he get, she dey vex, make she dey one corner first, you know, kind of ignore her for one corner. So as that party finish, they reach house, this matter never still finish. Na e come lead to this one wey e vex the woman, wey the woman come media now say she no want again, which she no do well. So Davido now dey send message to his brother wey try to respond. Be Red put this thing say people wey you try to help, and I go just drop the Be Red right up there. You know say Be Red and Shina Rambo, they be brothers. They be, that is the same papa, that Osun State governor, na him born their two. You get, you understand me? So that one be wan try to the kind of defend the brother right now. So Davido let am know say na the wrong thing be that. Just let go. Make I no wan hear or open internet come see say na una come dey go somewhere to go dey debunk or dey try to say e happen. No. Make una just let them be. Wetin dem wan talk is okay, but she go need to go learn manners. Like, she need to go learn manners, which I think that one is right, because for me, being that Davido family, Adeleke family, na very popular and large family, not only in Nigeria, both home and abroad. You understand me? So for their wife to just bring them come like this now, for people we wey no get job, now all of us go dey chook mouth for inside. You see, many people dey this internet wey no get job like me. If you go Twitter, jobless people na full there. So they just carry this matter since morning now, they don dey chop am. No be only say they dey chop am alone, they put Davido, they put Chioma. You need to see how they dey stress. Some people even dey talk say, "I hope say Davido no dey do the same thing to Chioma. I hope say they no dey oppress Chioma for inside that their house. I hope say, like say Chioma and the family dey stay together." Now wetin happen that dey make Chioma go the papa house, husband papa house? If not, Davido and Chioma dey on their own. All the family no dey stay together. So I no see any way wey they go come say they maltreat Chioma. Like me, just to say, even this one now, wey still say the husband dey beat her and the sister join her, no still dey stay family house. Excuse me, all of them dey different, but because say they be kind of unique family, they try do things together, you know. So they dey always assemble when they dey do something. All of them, no one is left out. So Davido wey don dey waka for the whole internet for many years, they don drag am, put wetin e do for e head, put wetin e no do for e head. That one don send message say, lie lie, make e brothers no answer. You go even see am say Uche put am here say Davido tell you Be Red make you no answer. You go see am now. I go just drop the write up of Uche. Uche also explain wetin me dey talk so. Uche see am say, see also the message of Davido wey Davido send come. Close people see am say Davido, because the Be Red be wan come social media, because do you know wetin they accuse the brother of? Beating, woman beater. Go see how they dey yeye the guy now for Twitter. They dey call am names. We no dey there. We no know if he really beat his wife. And you know say that thing na very bad name to label you as a man wey dey beat woman. You know. No be only say e go damage am for Nigeria, all over the place e go for damage am. Like this one wey dey beat, you know. So that thing now, before na pride say, "I dey beat my wife, if my wife do anyhow." But now it's a shame, most especially when you have name to protect. You know, it's something of shame to be ashamed of. So you don't want anybody to, I mean, add you or tag it to your name. You don't need it because it can damage your reputation in a minute. You understand me? So now Davido say make all his brothers make them calm, make them just, nobody should reply, because this woman don cry come media now. If any Davido brother come now to say you are lying, you are crazy, useless woman, you see, these things go no stretch. Davido already don dey inside this saga. Davido don know how social media people be, how they can cut lie and put it in your body. Davido is used to it already. You know, so this one now just new enter saga. Na him wife, unfortunately, na woman wey he marry for house, na him bring her come saga right now. So what to do, guys? Wetin una think? This message wey Davido send to his family back home now say, make any of them no grant interview, make any of them no answer anything on social media. If they should say anything, it should be in between the family. Make them no take the step wey that girl take. I think na very mature message Davido send. Davido is always a mature guy. Na small, na young guy of 30 years right now, but he's very mature, you know. So now say make I bring am come for una, because Davido don come chook mouth for inside this matter wey dey go around. So for those of una wey dey wait for Adeleke story, I dey sorry o. Baba na Baba don tell them say make them no make pain. He no wan open internet come see say na so his brother Adeleke family dey explain to who, for what. You get it? So now make me bring her here for now. Una drop una comment under the comment section below. Please, women, if you get problem with your husband, don't bring it to social media o. This place, na gbewa gbewa we be here o. Nobody dey repair am here. But anyway, sometimes we do. Yeah, sometimes we do. My name remain Jama First Lady. Like, subscribe, and drop your comments under this comment section below. Stay blessed, and then bye, guys.